أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, баркула киназего тӀаде щвараб жинда жаниб Лайлатул Къадри бугеб ахирисеб 10 къо. Жинда абулеб «عتق من النار», нилъ жужахӀалъул хвасарлъиялъул къоялин абун. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار». Рамазан моцӀалъул авалияб 10 къо нилъер бугила рахӀмат, хадусеб 10 къо нилъер бугила нилъер мунагьал чури, хадусеб 10 къо бугила нилъее, нилъ Аллагьу ТагӀалас жужахӀалъул цӀаласа хвасар гьарулел къо. Аллагьас киналго нилъ жужахӀалъул цӀал хвасарги гьареги, Аллагьас нилъее гьаб Рамазан моцӀ гьадинан кидаго баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батаги, Аллагьас нилъее киназул кӀалал кквезеги, гьединго кӀал биччан хадуб нилъеда лъала закатул фитӀри бахъизе кколеблъидал. Гьеб тӀубазеги Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьелъ бокьун буго, диналъул вацал, дагьабго баян гьабизе тӀаде щолеб бугелъул нилъеда закатул фитӀриялъул заман, гьелъул дагьабго баян гьабизе бокьун буго. Щиб жо кколеб закатул фитӀри? Закатул фитӀри гьеб буго исламалъул лъабабилеб рукну. Закат абураб жо, закатул мали ва закатул фитӀри. БоцӀудаса бахъулеб закатги, гьединго нилъеца нилъерго бадан, тела, къаркъалаласан бахъулеб закат, гьеб ккола закат сахӀ, кӀал ккоялъул ахиралда бахъулеб закат. Гьеб тӀада гьабуна нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, умматалда, аварагас Маккаялдаса Мадиналда гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ. Гьеб соналдаса байбихьун жакъалъизегӀан гьеб жо нилъер, диналъул вацал, фарз тӀадаб жо буго бахъизе закатул фитӀри. Амма гӀемерав чиясда гъоб лъангутӀи батула, ошибкаби ратула, жанир гъалатӀал ккун ратула. Гьелъул основной гъалатӀалги ошибкабиги гӀемерисел нужедасаги дида рихьула гъол, щай абунани, гъолда жанив лъугьарав, гъолъул тӀалаб гьабулев, гъолда тӀад хӀалтӀулев дун вукӀиналъ, гьелъ, диналъул вацал, гъол дида гъол рихьула, рихьиялъ гӀемер хӀажалъула гъол нужее рицине. Амма нужеда гьоркьоб гъоб бицине хӀажатав чи гӀемер ватиларо, амма хӀажатал рукӀуна гӀемерисел, цинги машкӀидалда хьвадуларел, мадрасалде рачӀунарел, хутӀарал, дуниялалъул магӀишатал риххарал нилъер диналъул вацалги, гьединго диналъул вацалги дозухъе доб хабар щолареб. Амма, диналъул вацал, доб хабар дозухъе нилъеца щвезабизе кколаха. Щай абуни, мисал бачун тела, цо-цо ракӀалги кколеб батила гъоб, цохӀого закаталъул бицун бугин абун, цинги исламалъул къагӀида буго, дуда исламалъул тӀоб цо хӀукму рагӀанани бицунеб 1000 нухалъ. 1000-абилеб нухалъ дуда рагӀулеб мехалъ мун тӀоцебесеб рагӀулеб гӀадинаб мун гьелъухъе гӀенеккулев гьечӀонани, доб гьеб гӀилмуялъул щибниги баракатги дуе щибниги букӀинарила. Гьеб гӀилмуялъул нилъее баракат щвезе ккана, диналъул вацал, гьаб нилъеда 1000-аб нухалъ рагӀулеб бугонаниги, тӀоцебесеб нухалъ рагӀулеб гӀадин нилъ гӀенеккизе ккола. Гьанчи мисал бачина гьелда жанир ругел цо-цо гъалатӀа нилъеда гьоркьоб ккола ругел. Гьанчи цо-цо чияс гӀилму мадрасал ун мугӀалимасухъан тӀалаб гьабула, гъосда гъоб лъала. Жакъа гьале машкӀидал хьвадула, имамасухъа гӀенеккула, имамасухъа бицун рагӀун досда гъоб лъала. Гъозулги гӀемерал гъалатӀ нилъеда ратуларо. Амма гӀемерисел гъалатӀ ратула мадрасалги хьвадуларел, мажлисабалдаги хьвадуларел, регӀунгутӀиялъха, дуниял гьабула вукӀун регӀунгутӀиялъ. Дагьаб цебе вачӀан цояв кӀалъан, дуца гъоб закаталъул бицуна рагӀанила жин закатул фитӀр, кӀалбиччалъул закат. Гьанже рузманалда гурони нилъеца ватсапалдасан битӀула, инстаграмалдасан битӀула, рахъ-рахъалда битӀун, роликал рехун, нилъеца гьадинан гъоб хутӀараздаги рагӀизе букӀине нилъеца гъоб дагӀват гьабула гъудинаха. Дуца бицуна рагӀанила закатул фитӀриялъул, гӀолохъанчи вуго гъов. Жиги гӀумру инса бахъараб жо гурел гьеб, чӀикӀаси вуго гъов. Жиндие лъазеги лъаларел дуца бицуна рагӀанила жиндие дагьаб цоялъул бицилелъул. Жиндие исана бахъизе бокьун бугила гьеб. Гьелеха, диналъул вацал, жакъа нуж киналго хӀалун жо гӀажаиблъун ратила. ГӀумру нилъеда гьоркьоб бахъулаги ругел, гьабулаги ругел, бихьизеги бихьулеб, лъазеги лъалеб бугонаниги, нилъеда гьоркьор гъодинал гӀадамал, диналъул вацал, камуларо. Нилъеда ккола, нилъедаго цо жо лъалеб мехалъ, хутӀараздаги киназдаги доб гӀилму лъалебин ракӀал нилъеда ккола. Гьединал чагӀи нилъеда гьоркьор ратанаха. Гьединго ратана, инса бахъулаанила, жиндасаги бахъулаан, хъизамалдаса бахъулаан, лъималдаса бахъулароанила. Щай гурелъул гъозда кӀал ккозе кӀолел гӀисинал лъимал ругила гъол. ГӀисинал лъималдаса закатул фитӀри щиб бахъулеб? Гьелъ, диналъул вацал, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, жинда лъалеб жо цогиязде малъиги, хӀарамал нагью гьабул жо бихьараб мехалъ, гъодаса нахъе чӀвайги, кинавниги бусурманчияс тӀадаб жо буго. Жакъа гьанив цевеги вахъун, гьанивци щиб къо-къо сагӀаталъ, гьадав минбаралги вахъун дун закаталъул бицананиги, кинавниги чиясухъе дагӀват ахӀи щун бахъуна, диналъул вацал. Жив-жив чияс жиндирго агьлуялдаги, хъизаналдаги, гӀагарлъиялдаги, гьудулзабаздаги гьоркьоб гьаб нужедаго рагӀараб нужеца бицунеб гьечӀони, диналъул вацал. Гьелъ бокьун буго дагьабго баян гьабилда, иншаллагьу рахӀман. وتجب الفطرة, гьеб закатул-фитр бахъизе исламалъул тӀад лъураб рукну, шартӀ ккола. Жиб тӀад гьабураб гьижраялъул кӀиабилеб соналъ. Гьеб бахъизе тӀадаб буго кинавниги бусурманав чиясда. КӀудияв вукӀадав, гьитӀинав вукӀадав, лъимер вукӀадав, унтарав, гӀакъилав, сахав, цинги кӀалъазе кӀоларев, гандарияв, кӀал ккозе кӀоларев кинав вугонаниги, бусурманав эбел-инсуе гьабураб лъимералдасаги закат бахъизе ккола. Закат бахъизе тӀалъулев гӀужалъ жив чӀаго вугонани, ахирисеб Рамазан моцӀалъул бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ чӀаго чи вугонани, гьев чиясдаса закатул-фитӀри кьезе ккола. Ахирисеб Рамазан моцӀалъул бакъ тӀерхьиналда цеве цо чи хвана. Бакъ тӀерхьунеб гӀужалда гъов чи чӀаго гьечӀо. Гъов чиясда закатул-фитӀри кьезе кколаро. Ще? Вакътул гъуруби, бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ гъов чи чӀаго вукӀинчӀо. КӀиабилеб гьитӀинаб лъимер. Ахирисеб бакъ тӀерхьиналда цебе лъимер гьабунани, гьагъаб гьабураб лъимералдасаги закатул-фитӀри кьезе ккола. Ще, доб бакъ тӀерхьунеб гӀужалда гъоб лъимер чӀаго букӀана. Амма бакъ тӀерхьун хадуб гьабураб лъимер бугонани, долдаса закатул-фитӀри кьезе кколаро. Гьеб закатул-фитӀри кьезе тӀадаб буго кинавниги чиясда жиндасагоги жинца хьихьизе кколел хъизан, лъималал, гӀажизал эбел-эмен, боцӀи гьечӀел, хӀалтӀизе кӀоларел гӀажизал эбел-эмен ругон гьезасаги, гьеб киназдасаго гьесда тӀадаб буго закатул-фитӀри бахъизе. Амма вакиллъи босе кколищин абунани, жиндирго хъизаналдаса, гьединго жиндирго балугълъиялде рахинчӀел лъималаздаса вакиллъи босе кколаро. Амма балугълъиялде рахарал лъимал ругонани, гьез закат жидецаго бахъизе ккола. Жидецаго бахъулеб гьечӀонани, бокьани эмен вакил гьавизе бегьула, бокьани цоги чи вакил гьавун, вакил гьавурав чияс гьез бахъизе бегьула гьесдаса закатул-фитӀри. Гьединго закатул-фитӀри, щиб жо кколеб закатул-фитӀри? Закатул-фитӀри буго, гье, زكاة الفطر لشهر رمضان كسجدة السهو للصلاة. Какилъ цо жагъаллъи ккараб мехалъ, ошибка, гъалатӀ ккараб мехалъ, нилъеца гьабула какил ахиралда сагьвилъи сужда. Гьеб сагьвилъи сужда гӀадаб жо бугила ккараб кӀалазул гъалатӀазул, гъалатӀал рацӀцӀине рукӀине ругеб жо бугила закатул-фитӀри. Гьеб закатул-фитӀри кьураб мехалъ, нилъеца ккурал кӀалазул щиб гъалатӀал ратананиги, гьел гъалатӀал рацӀцӀине гьарулила гьеб кьураб закатаялъ. Гьединго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «شهر رمضان معلق بين السماء والأرض». Доб Рамазан моцӀалъ ккурал кӀалал рукӀунила хурхун чӀун зобал ракьалда гьоркьор, жеги къабулги гьаручӀегун. «ولا يرفع إلى الله», дов Аллагьасде рохуларила, «إلا بزكاة الفطر», доб закатул-фитӀри кьун гурони. Гьанже Аллагьасде рохуларо абураб магӀна, тӀубанго гьесул кӀал къабул гьабуларо абураб магӀна гуроха, амма тӀубараб букӀине кколеб полноценный кири гъосие щоларо. Щозе кканани, дос жинда тӀад лъураб Аллагьасул рукну закатул-фитӀри кьезе ккола, диналъул вацал. Гьединго хӀадис: «طهرة للصائم من اللغو والرفث». Гьеб закатул-фитӀри бугила, жинца ккараб къварагӀи гьечӀеб бицараб хабаралдасаги, рагӀиялдасаги, гьагъалъе бугеб рацӀцӀалъи бугила гьеб, Рамазан моцӀалъ жин гьабураб. «وطعمة للمساكين», гьединго мискинзабазе кьолеб тӀагӀамги бугила, диналъул вацал, гьеб закатул-фитӀри. Гьанчида суал бачӀуна, Рамазан моцӀалда жанибго закатул-фитӀри кьезе бегьулищила? Бегьула, закатул-фитӀриялъул буго щуго батӀаяб къагӀида. ТӀоцебесеб вакътул жаизи, закат кьезе бегьулеб гӀуж. Закат кьезе бегьулеб гӀуж буго тӀубараб Рамазан моцӀалъ закат кьезе бегьула. Нилъер мазгьабалдаги, хӀанафил мазгьабалдаги бегьула. Амма Кьолелъул ният гьабизе ккола цебе бахъун, хех гьабун абун ният гьабизе ккола. Гьеб буго вакътул жаиз, тӀубараб Рамазан моцӀалда жаниб кьей. КӀиабилеб буго вакътул вужуб, тӀадаб гӀуж. ТӀадаб гӀуж буго ахирисеб Рамазан моцӀалъул бакъа тӀерхьун хадусала, я бакъа тӀерхьараб гӀуж. Гьеб гӀуж буго закатул-фитӀри тӀалъараб гӀуж. Лъабабилеб гӀуж, вакъту суннат, суннатаб, хирияб, лъикӀаб гӀуж. Гьеб буго жив гӀидалъул какде инагун, гӀидалъул какалда цебе кьей. Ункъабилеб вакътул карагьат, карагьатаб гӀуж. Гьеб буго гӀидалъул какалдаса хадусеб хадуб, бакъа тӀерхьинегӀан гъоб гӀидалъул къоялъ. Гьеб буго кьезе карагьатаб гӀуж уже. Гьеб бакъал тӀерхьун хадуб, гьеб закатул-фитӀр гӀужги уна. Гьеб мацӀа бачӀун вакътул хӀарам, хӀарамаб гӀуж, мун уже мунагьалъулъ ккола. Дуца уже бецӀун, ниятги гьабун, закат кьезе ккола. Гьелъилалъ васа нилъеца вакътул суннат доб хирияб гӀужала бахъулайин абун, нахъе бахъулайин абун, гӀидалъул къоялъ кьезе толайин абун, цо-цо чиясда гъоб кьезе кӀочонгоги хутӀулеб буго. Гъоб дагьаб-бакъаб жо букӀиналъ, цинги 70 щиб бугеб сахӀ дагьаб-бакъаб жо букӀиналъ, хӀалхула жо гъоб букӀиналъ, цинги гъоб тӀаса-маса тун, гӀемерав чиясда кӀочонги хутӀулеб буго. Гьелъ нилъее лъикӀаб буго гъоб кӀочончӀоги букӀине, гъоб жакъаго мискинзабазухъе, факъирзабазухъе кколеб жоги ккун щун букӀине, тӀубараб Рамазан моцӀалъго жакъаго нилъее гъоб тӀубазабун тараб, диналъул вацал, лъикӀаб бугоха. Гьелдаса кӀиабилеб, гьанчи суал бачӀун цоги, жакъа къо нилъер гъоб гӀемерлъараб жо буго гъол росдада гьоркьоб бугеб, цинги ратӀалъи, цӀар тӀамун букӀуна, ратӀалъун рукӀуна. Гьанчи жинца кьезе кколищила жиндирго чӀужуялдаса, закат кьезе кколищила, жиндихъ аскӀой гьечӀила гъой, лъутун эбелал нахъа гъой рокъой чӀун йигила гъой. Гьав росасе мутӀигӀлъуларей гӀадан, росасухъ гӀенеккуларей, росасул мутӀигӀлъиялда гъоркь гьечӀей гӀаданалдаса закат бахъизе тӀадаб гьечӀо гьасда. Гъой чӀужугӀаданалъ жинцаго бахъизе ккола жиндасаго закат. Амма ас росасе мутӀигӀайги йикӀунеги хӀалалъ, росасе гъой цӀарги тӀамун рокъое йитӀанани, цо цӀарги тӀамун, жеги гӀидалиги гӀадан, долдаса росас бахъизе ккола закат. Дой асие мутӀигӀай йигегӀан заманалда жаниб. Амма мутӀигӀлъи тӀаса анани, гьеб закатул-фитӀриги гьесие тӀаса уна. Гьединго цоги букӀуна, гьанчи рос уна, ресалда уна, къватӀивухъун уна, связалда вукӀунаро, чӀужу йикӀуна рокъой. Гьаз жинцадила жиндасаго закат бахъизе бегьулищила? Росасул гӀарцудалъул закат бахъизе бегьуларо долъ. Долъ жиндирго боцӀи гъолъул батанани, пенсия батананиги, хӀалтӀун щвараб батананиги, цогияз кьун щвараб батананиги, жиндирго боцӀудалъун жинцаго жиндасаго закат бахъизе бегьула чӀужугӀаданалъги. Гьанчида закат бахъизе тӀадаб буго рес бугев чиясда. Рес кин рикӀкӀунеб? Рес рикӀкӀуна гӀидалъул сордоялъги, гӀидалъул къоялъги, жиндиегоги, жинца хьихьизе кколел гӀадамазеги, кваназе гӀурабги букӀун нахъе тӀокӀлъараб боцӀи бугонани. Кваназе гӀураб, лъагӀали гӀураб гуро, моцӀи гӀураб гуро, гӀидалъул сордоялъги, гӀидалъул къоялъги, жиндиеги, жинца хьихьизе кколел гӀадамазеги, кваназе гӀураб боцӀиги букӀун, хутӀараб тӀокӀлъараб гьагъаб къут нахъе бугеб ролъ, гьурчӀина ва гьеб гуро цогидаб нахъе тӀокӀлъараб гӀарац, гьагъалдасан бахъизе закат тӀадаб буго. Гьединго налъиялдасаги. Цинги налъи бугони кьезе кколеб, цинги кьезе кӀолаги гьечӀо, тӀадеги ккунги буго, гъодинав мискинав чи вугони тӀаде налъи ккарав, жинцаго закат кьунани налъи кьезе рес гьечӀев, гьеб мехалъ гъосдаги кьезе тӀадаб букӀунаро доб закат. Амма рахъ-рахъал налъиги гьабун, налъи кьезе ресги букӀаго, налъиги кьечӀогун, гъодинав чиясда тӀаса закат кколаро. Гъосда налъиги бецӀизе ккола гъос, гьединго закатул-фитӀриги гъов чияс гъолдаса бахъизе ккола. Гьединго гьанчида закат бахъизе вуго гъосул щуго чи закат бахъизе кколев. Масала, живго хъизан лъималги руго. ГьечӀо рес, цо чиясдагун закат бахъизе рес гьечӀо, яги кӀигогун бахъизе рес гьечӀо. Гьеб мехалъ гъосда жиндаго кӀварагӀан къадар бахъизе ккола гъос. Щуго чи вуго, рес гьечӀо цо закат гурун босе. Цо закатги босун, кӀвараб жоялдалъун закат бахъизе ккола гъос, тӀаса кколаро гъосда гъоб. Амма щуяздаса кӀолеб бугони, щуяздасаго цадахъ бахъилаха цинги гъозул. Хадусеб закат бахъиялъул къадар. Закаталъе щиб кьезе кколеб, кигӀансе къадар кьезе кколеб? Закаталъул кьезе кколеб жо имам ШафигӀисул мазгьабалда, нилъеца гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб къут, пропитание, хӀалтӀизабулеблъун бугеб жо бахъизе тӀадаб буго. Жакъа къоялда жаниб нилъеда гьоркьоб Дагъистаналда машгьураб жо буго нилъеца хӀалтӀизабулеб ролъ. Гьеб ролъалалъул нилъеда закат бахъизе тӀадаб буго. Гьанже бахъулеб кигӀанасеб къадар? Нилъеда гьоркьоб машгьураб нилъеца бахъулеб, гьеб буго цо сахӀ 4 муд, цо муд 600 грамм. Цо сахӀ ккола цинги 2 килограммги 400 граммги. Руго гьоркьоб цоги версия батӀаял, 2 килограммги 600 бугин абурал, цоги буго версия 2 килограммги 40 грамм бугин абурабги. Нилъеца жакъа цинги мухӀканлъиялъе дагь цӀикӀкӀинеги гьабун, бахъулеб буго жакъа нилъер гьаниб бугеб сахӀ, жаниб гьабун буго 3 килограмм. Гьанже гъоба закатал букӀуна, гъоб гӀемерав чиясда рагӀула гъоб закат кьун букӀин кколеб бацӀцӀадаб ролъ. БацӀцӀадаб ролъ абураб жоялъул магӀна жеги тӀубанго гӀадамазда бичӀчӀун бахъунаро. БацӀцӀадаб ролъ абураб магӀна кколаро жаниб тӀощиги гьечӀеб, цинги гъоб тӀорги гьечӀеб, жаниб хӀурги гьечӀеб, кинабниги жоялдаса бацӀцӀадаб абураб магӀна гъолъул гуро. Долъул магӀна буго, доба жаниб букӀине ккола сахӀалъул къадаралде бахараб ролъул мугьал, чуруклъи, тӀор цогидаб малъичӀого. БацӀцӀадаб ролъул мугьал рукӀине ккола сахӀалъул къадарал бахараб. Масалалъе буго гьале ролъ жаниса ганчӀаги рана, чӀинхъаги рана. Буго оба 10 килограмм. Ролъалъул буго оба жан 3 килограмм. Бегьулищ? Бегьула. Ще, ролъалъул мугьал сахӀалъул къадаралде рахарагӀан гӀоло. Гьелъ жакъа нилъеца бичулеб гьаниб бугеб сахӀ, пакеталда жаниб бугеб. Гьениб жаниб нилъеца гьабун буго 3 килограмм. Гьениб жаниб батизе бегьула тӀоралъул букӀа, хӀуралъул букӀа, жаниб араб чуруклъи букӀа, батизе бегьула 100 грамм чуруклъи батизе бегьула. Бищун максимум батани 200 биччантеха. 2 килограммги 800 граммги. Гьеб буго бацӀцӀадаб ролъ гьениб жаниб бугеб. Гьелда жаниб, диналъул вацал, нилъер щибниги ишкал гьечӀо. Гьеб 2 килограммги 600 грамм сахӀ бугин абураб рагӀалда рекъонги, гьеб рагӀалда рекъонги нилъер даже цӀикӀкӀун сахӀ буго гьеб ролъуда жаниб. Гьелъ бокьарав чияс вачӀинеги вачӀун гьениса нилъер сахӀ бахъизе бегьула, гьеб сахӀалъул багьа буго жакъа нилъер гьаниб 70 гъурущ. Жаниб 3 килограммги гьабун хӀадураб. Гьединго гӀарац къимат кьезе бегьулищила? ХӀанафил мазгьабалда къимат кьезе бегьула. Ролъул букӀа, гьединго чамасдак букӀа, гьединго доб изюм букӀа, гьединго половалъул букӀа. Бокьараб гъолъул къимат кьезеги бегьула. Гьанже жакъа къо нилъее халкъалъе, мискинзабазе пайда кинаб цӀикӀкӀараб бугин абунани, ролъалалъунищ пайда цӀикӀкӀараб бугеб, гӀарцудалъунищ пайда цӀикӀкӀараб бугеб? Жакъа къоялда жаниб гӀарцудалъун пайда бугоха. Гьелъ нилъеца ШафигӀил мазгьабалда цӀунун, дуе мухӀканлъи букӀине, 70 гъурущида ролъги бахъе, тӀаде цо 100 гъурущлъун ХӀанафил мазгьабалда гъозие пайда цӀикӀкӀине букӀине, гӀарцудалъун 100 рубли тӀаде жубун гъобги бахъеха. Гьеб нилъее буго, ШафигӀил мазгьабги нилъеца цӀунана, гӀадамазе пайда цӀикӀкӀарабги, диналъул вацал, нилъеца гьабуна. Хадусеб суалги буго, цо сахӀ лъабго чиясейищ кьезе кколеб, цо чиясейищ кьезе кколеб? Цо чиясе кьезеги бегьула, лъабго чиясе кьезеги бегьула. Жакъа цо сахӀги босун дун анани, жакъа нилъеца цо чиясда анани, нилъ жакъа цо нечараб жо буго гъоб. Цо 2 килограммги босун, жакъа дун цояс къанани, нилъго дагьни чола гъоб босун гъуре ини. Гьанже лъабго чияс гъоб бикьизе нилъ араб мехалъ, цодаги нилъер нечей бачӀинарищха? Гьелъ лъикӀаб буго гъодин мехалъ, цо бакӀаризеги бакӀарун, масала, мадугьал бакӀараниги, яги цо бакӀал бакӀараниги, цо 100 сахӀги гьабила, лъабго чи ахӀизе ахӀил, лъабго цадахъ кьела. Гьедин гьабизе бегьула. Амма цо чияс кьеялдасаги лъабго чиясе кьезе хирияб буго. Амма цо чиясе кьунаниги гьебги бегьула. Гьеб закат кьолелъулги гьеб цинги букӀине бегьуларо, биччараб, уже хӀалтӀизабизе кӀолареб, цинги хажу гьабизе бегьулареб, гьединго хӀапара бараб, нацӀ бараб, гьединаб букӀинеги бегьуларо, букӀине ккола жиндир хажу гьабизе кӀолеб, цинги ролъ букӀине ккола къвакӀараб. Гьеб бахъараб ролъ, закат, хӀанафил мазгьаб гӀарац букӀа, лъие кьезе кколеб? Гьеб кьола доб Къуръаналда цӀар рехсараб микьабго синфалъе. Мискинав, факъирав, гьединго гӀамил, гьединго гъарим. Нилъеда жан основной жакъа руго факъирги, мискинги, гъаримги. Гьел лъабазего цонигизе кьунани нилъеца закат, гьеб тӀаса ккола. Гьелъ Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьеб нилъее тӀад лъураб исламалъул рукну букӀине кколеб хӀалда гьоркьоб жагъаллъиги гьечӀогун, букӀине кколеб хӀал тӀубазе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьеле нилъеца гьениб гъоркь рагьун буго гьеб ролъ бичулеб бакӀал, бокьарав чи вачӀине бегьула. Гьенив вачӀинеги вачӀун, ролъ бахъизеги бахъун, ният гьабулеб къагӀидаги малъизе кинаб хъвар-хъвагӀайги буго нилъер гъоба, цинги бокьани оца цадахъ ролъ рокъоб босе бегьула, бокьарав чияс кьезе, гьел дагӀба гьечӀо. Бокьарав чияс дун вакилги гьавун, дица цинги мустахӀикъабалъ гъобе ккезеги бегьула гъоб. Аллагьас киназ тавфикъ кьеги, гьелъул хӀалтӀулел замана. Аслан гъоб букӀуна тархӀи заманалда. Рузман къоялъги хӀалтӀула. Ахирисеб щуго къо хутӀараб мехалъ, иншаллагьу рахӀман, нилъеца гьабизе буго полный график. Радал 10 тӀубарасда байбихьун, маркӀачӀого ахӀизегӀан. Гьелъ бокьарав гӀужа вачӀине бегьула, жиндир суал ругел чагӀи, гьел суалал росун рачӀинеги бегьула. Гьединго муда ратана рахъизе ругел, гьел муда рахъизеги рачӀине бегьула, Аллагьас киназ тавфикъ кьегиха. Гьелда хадур гьитӀинабго лъазабиги букӀана. Пожарный безопасность нилъер лъазабул буго, гьаб начале годас бахъараб, 22-абилеб соналъул началас бахъараб, Дагъистаналъ уже ккун бугила, 577 пожар ккун бугила. Гьеб гӀемерисеб пожар ккеялъул сабаб ругила гьал токил кварал басралъун, гьедун рачарал дол проводал, дол турпаби газовалъул долъул тӀасамаса къантун, щула гьаричӀогун. Бевлъун батани жамагӀатал гьарила, гьелъул халатӀус гьабугин, гьеб жо щулаги гьабин, гьелъул нужеего цӀодорлъи гьабин абун. Аллагьас киназ тавфикъ кьеги, гьелъие нилъее цӀодорлъи гьабизеха.